Ay, la policía. Buena tarde. Buenas. ¡Ay, no! Ahora resulta que usted es policía. ¿Cómo le parece? ¿Qué necesita? No, señorita, es que se ve un poco sospechosa. ¿De qué habla? ¡Ey! Más respeto, si ve lo que dice acá. Yo soy la ley. Descienda del vehículo, por favor. ¿Y se puede saber hacia dónde se dirige la ciudadana? Voy para donde mi novio. Refuerzos, urgente, refuerzos. No, aquí comunicándome. Señorita, permítame el documento. Tenga. ¿Usted desde cuándo es policía? Señorita, aquí las preguntas las hago yo. Todo está en orden, señorita. Puede seguir. Bueno, adiós. Ay, ya, volvamos. Ay, que no. Demasiado tarde. ¿Qué?